Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar yr ail sul yn Adfent. Dyn ni'n dechrau ein gwasanaeth y bore yma trwy oleio yr ail ganwyll ar dorch yr Adfent sydd yn ein hatgoffa ni o'r proffwydi, y rhai oedd wedi dweud am ddyfodiad ein harglwydd Iesu Grist, a gyda nhw edrychwn ymlaen at ei ddyfodiad ef. Iesu yw goleini'r byd, goleini na llunrhyw dywyllwch a'i drechu. Gweddiwn. O Dduw tragwyddol, wrth fod y dyddiau'n berhau ar nosweithiau'n prysur gai mewn, golewn ganwll I oleio'n meddyliau a chyffroen calonau, fel y boedd o ef ysoniodd y proffwydi amdano, yn cael ein gwylio ac yn aros i'w groesawu ef sydd yn oleini'r byd, oherwydd mae ef yn arglwydd, byth bythoedd. Amen. Hyfryd sain mae'r Iesu'n dod yn ôl a ddewid nef, ei orsedd fyddo ymhobron a'i fawl ar felys lef. Mae'r Iesu'n dod I lwyr rhyddhau y caeth o rwym mae'r fall, feddrylliau ef y dorau pres a'r cyffion hairn heball. Mae'n dod I leddfu'r galon fryw a nerthu'r enaid glin, endithiau ef y trian tlawd ac ras ei ddwy folrin. Yr chafwn ni dywysogedd, Hosanna yn ddilydd, oed at sain clod yn uchder nefydd enw Sant a'i fydd. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau,
mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer yr ail sul yn Adfent. Gweddiwn. Dad yn y nefoedd, a ddanfonais dy fab i waredu'r byd, ac yr anfoni ef drechefn i fod yn farnwr arnom, dy roi ni ras i'w efelychu ef yng ngostyngeidrwydd a ffurdeb ei ddyfodiad cyntaf, fel pan ddaw drechefn, y byddwn yn barod i'w gyfarch, a chariad llawen ac a ffydd gadarn, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad allan o'r proffwyd Eseia, pennod 40, adnodau 1-11. Cysurwch, cysurwch fy mhobl, dyna orchymyn eich Duw. Siaradwch yn dyner wrth Jerusalem, a dywedwch wrthi ei bod wedi cwblhau ei thymor gwasanaeth, ac wedi gorffen ei ffenid. Ei bod wedi derbyn yn ddwbl oddi ar lawr arglwydd am ei holl bechod. Llais un yn galw, paratowch yn yr anialwch ffordd yr arglwydd, unionwch yn y diffeithwch briffordd ein Duw ni. Caiff pob pant ei godi, pob mynydd a bryn ei ostwng, gwneir y tir ysgythrog yn llyfn, a'r tir anwastad yn wastadedd. Datguddir gogoniant yr arglwydd a holl blant ynion ynghyd yn ei weld. Gennai'r arglwydd a lefarodd. Llais un yn dweud, galw, a daw'r ateb, beth alwaf. Y bai pob dyn meidrol fel glaswellt, a'i holl nerth fel blodein y maes. Y mae'r glaswellt yn crino, a'r blodein yn gwywo pan chwith anadl yr arglwydd arno. Yn wir, glaswellt yw'r bobl, y mae'r glaswellt yn crino a'r blodein yn gwywo, ond y mae gair ein Duw ni yn sefyll hyd byth. Dring i fynydd uchel tu Seion sy'n cyhoeddi neges. Cod y lais yn gryf tu Jerusalem sy'n cyhoeddi neges. Gweidda, paid â gofni. Dywed wrth ddinasoedd Jiwda, dyma eich Duw chwi. Wel yr arglwydd Dduw yn dod mewn nerth yn rheoli a'i fraich. Wele y mae ei wobr ganddo a'i dal gydag ef. Y mae'n porthi ei braidd fel bugail, ac a'i fraich yn ei casglu ynghyd. Y mae'n cludo'r ŵyn yn ei gôl, ac yn coleddu'r mamogiaid.
Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Marc. Dechrau Efengil Iesu Grist, Mab Duw. Fel am yn ysgrifenedig yn y proffwyd Esaia, wyle fi'n anfon fy nghened wrth flaen i baratoi dy ffordd. Llais un yn galw yn yr anialwch, paratawch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Ymddangosodd Ioan Fydyddiwr yn yr anialwch, yn cyhoeddi bedydd edifeirwch, yn foddion myddaiant pechodau. Ac yr oedd holl wlad Jwdea, a holl trigolion Jerusalem, yn mynd allan ato, ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon Iorddonen, gan gyffesu ei pechodau. Roedd Ioan wedi ei wisgo mewn dillad o flew camel, a gwregus o groen am ei ganol, a locustiaid a mêl gwyllt oedd ei fwyd. A dyma ei genedwri. Y mae un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i. Nid wyf fi'n dailwng i blygu a datod carau a'i sandalau ef. A dŵr y bedyddiais i chwi, ond ar ysbryd glân y bydd ef yn eich bedyddio. Dyma efengil yr arglwydd. Llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau. Y drydydd adnod o'r bennod gyntaf o'r Efengil yn ôl Sant Marc. Dwy thema fawr yr Adfent yw paratoi a disgwyl. Mae'r ddwy thema yn cydgerdded law yn llaw. Prysurwn yn y gwaith o baratoi pan fo gennym rhywbeth i ddisgwyl amdano. Enghraifft, mae'r teulu ifanc sy'n disgwyl genedigaeth ei gyntafynedig yn treulio tipyn o amser yn paratoi ar gyfer ei ddyfodiad, prynu'r cryd a'r dillad, paratoi'r ystafell a phethau eraill sydd ei hangen ar faban newydd anedig. Mae'r un sy'n aros am gyfweliad ar gyfer swydd newydd wrth ddisgwyl yn treulio ei amser yn paratoi trwy ymchwilio i'r cwmni a dysgu cymaint amdano ag sy'n bosib. Mae'r myfyriwr sy'n disgwyl sefyll aroliad yn bwrw ati ar gwaith o baratoi trwy adolygu. Fe allwn ni feddwl am 100,000 o enghreifftiau eraill, lle mae paratoi a disgwyl yn cydgerdded law yn llaw yn ein bywydau beunyddiol. Wrth i'r Nadolig nesau, yr ydym i gyd rwy'n siŵr, ond efallai mewn ffordd wahanol eleni, wedi dechrau ar y gwaith o baratoi ar gyfer y Nadolig, neu ddechrau meddwl am y gwaith o baratoi o leia. Mae'n ddefod flynyddol, a dydy Covid ei hun ddim yn mynd i roi stop arni. Gweitha'r teimlad o fod mewn rhyw anialwch rhyfedd iawn, ac i'r llwybrau sydd o'n blaenau cyn i ni gyrraedd y Nadolig edrych yn hynod o droellog a charegog, i ddefnyddio delwedd o'r proffwyd Eseia. Eto byddwn ni o hyd i ffordd o unioni'r llwybrau a dod dros yr anawsterau rhyw fodd neu gilydd. Efallai na fydd y Nadolig yr un peth eleni, ac na fyddwn yn medru gwneud popeth fel y dymunwn a chadw ein hoff draddodiadau yn unol a'n harferion, eto fyddaw y Nadolig fel ym mhob blwyddyn arall. Nid yw'r pandemig hwn wedi dileu'r Nadolig. Paratoi a disgwyl yr ydym eto eleni, fel pob blwyddyn arall. Tymor y paratoi a'r disgwyl yw'r Adfent yn bennaf oll, fel mae'r darlleniadau y bore yma yn eu tanlinellu. Ar yr ail sul yn Adfent, gofynnir i ni ganolbwyntio ar y proffwydi, yr rheini yn yr Hen Testament a rhagfynegodd ddyfodiad y Meseia ganodd o flynyddoedd cyn genedigaeth Iesu ym Methlehem. Roedd y proffwydi hyn yn disgwyl yn eiddgar i Dduw weithredu rhywbryd yn y dyfodol. Roedd ganddyn nhw ddim syniad pryd fydde Duw yn gweithredu i achub ei bobl, ond roeddent yn dal gafael yn ei addewidion na fyddai'n gadael ei bobl heb waredwr i'w achub. Hir oedd y disgwyl, mor hir mewn gwirionedd, nes bod nifer wedi rhoi gorau i'r disgwyl ac wedi anghofio'r addewidion. Aeth 600 mlynedd heibio rhwng proffwydoliaeth Eseia, cysurwch fy mhobl,
dyna ddywed eich Duw, a phan ddaeth y cysur hwnnw'r byd yng ngenedigaeth Iesu Grist. Nid cysur un ddinas, nid cysur i garfan neu genedl, ond cysur i'r holl fyd. Datguddir gogoniant yr arglwydd, a phawb ynghyd yn ei weld, gogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Mae 600 mlynedd yn amser hir iawn i ddisgwyl ac aros. Ond un o'r pethau arbennig am y proffwydi oedd bod ganddynt ymynedd, ac roedd ganddynt ffydd yn ffyddlondeb Duw. Mor fyrhoedlog yw'r pethau'r byd hwn, mor brydferth ydynt, nid oes dim sy'n para byth. Y mae'r glaswellt yn crino, a'r blodeuyn yn gwywo. Eto, y mae gair ein Duw yn sefyll hyd byth, medde'r proffwyd Eseia wrthym. Dyma'r unig sicrwydd sydd yn y byd cyfnewidiol hwn, y mae Duw yn ffyddlon i wair ac y mae'n cadw ei addewidion. Mae'n ddigon teg i ofyn y cwestiwn, pam yr oedi hir, yr oedi rhwng geiriau'r proffwyd a chyflawniad yr Iddewyd. Mae'r ateb i weld yng ngeiriau'r proffwyd ei hun, paratowch yn yr anialwch ffordd yr arglwydd. Cyn cyflawni'r Iddewyd roedd angen paratoi'r ffordd ar gyfer dyfodiad yr arglwydd. Yn yr hen fyd, pan oedd brenin yn teithio o un ddinas i'r llall, roedd nifer fawr o weision yn cael ei hanfon o'i flaen, ac yr oedd gan pob gwas ei swydd ei hun. Gwaith rhai o'r gweision oedd rhedeg i'r ddinas nesaf nerth ei traed i gyhoeddi drigolion y ddinas honno bod y brenin ar ddyfod, ac i roi digon o amser iddynt baratoi croeso mawr i'r brenin. Gwaith rhai o'r gweision eraill oedd mynd o flaen yr osgordd frenhinol yn weddol sionc i sicrhau bod y ffordd yn ddiogel i'r brenin deithio ei hyd. Yn olaf, gwaith gweddill y gweision oedd cerdded yn araf ar hyd y ffordd o flaen y brenin. Ei gwaith nhw oedd clirio'r cerrig a'r rhwystrau eraill a llai beri trafferthion i'r osgordd ar ei ffordd o un ddinas i'r llall. Roedd gan bob gwas ei waith ei hun i sicrhau bod y daith mor ddidrafferth, dirwystyr ac mor esmwyth a phosib. Mae'r fath baratoi trylwyr yn cymryd amser. Bu'n rhaid i'r bobl ddisgwyl a disgwyl yn hir am ddyfodiad y Meseia. Mae Efengyl Marc yn agor nid gyda hanes genedigaeth Iesu, ond yn hytrach gyda geiriau sy'n adleisio geiriau'r proffwyd Eseia, llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Yma fe welwn ni awdur Efengyl Marc yn gwneud cysylltiad cadarn a chlir rhwng proffwydoliaeth Eseia 600 mlynedd ynghynt a dechrau gweinidogaeth Iesu ar lannau afon yr Iorddonen. Yma fe gawn ni ein cyflwyno un o gymeriadau mawr yr Adfent, sef Ioan Fedyddiwr. Ioan Fedyddiwr, y dyn rhyfedd hwn a'i wisg o flew camel, a gwregus o groen am ei ganol, a'i ddeiet rhyfedd o locustiaid a mêl gwyllt. Y mae popeth am Ioan Fedyddiwr yn rhyfedd. Mae ei olwg fel ei eiriau yn aflonyddu ac yn herio. Dyma'r math o ddyn fyddai pawb yn gwneud pob ymdrech i'w osgoi petai iddynt ei weld yn cerdded i lawr y stryd. Ond yma, ar ddechrau Efengyl Marc, Ioan yw'r bont, yn pontio rhwng yr Hen Testament a'r Newydd, rhwng geiriau'r proffwydi a dechrau gweinidogaeth Iesu. Be yw'r llais, y gwas anfonwyd o flaen llaw i gyhoeddi bod y brenin yn dyfod. Be yw'r gwas sy'n sicrhau bod y ffordd yn ddiogel i'r brenin deithio ar ei hyd. A fe yw'r gwas sy'n digaregu'r ffordd mwyn i'r brenin gael mynediad i galonnau pawb sy'n disgwyl ei ddyfodiad. O ran ei wedd a'i neges, y mae Ioan yn perthyn i draddodiad proffwydi'r Hen Testament, a'i waith, fel y proffwydi gynt, oedd paratoi'r ffordd ar gyfer dyfodiad Iesu'r byd. A'i waith oedd cyfeirio eraill at Iesu fel yr un a ddaeth i'r byd i gyflawni holl addewidion Duw. Paratoi calonnau a meddyliau eraill oedd gwaith Ioan Fedyddiwr i ddisgwyl ac i dderbyn yr un cryfach nag ef, yr un a fydde'n bedyddio ar ysbryd glân.
Galwad Ioan i'r tyrfaoedd oedd yn tyrru i wrando arno'n pregethu, oedd galwad i edifeirwch mwyn derbyn meddeiant pechodau. Roedd Ioan yn gwybod, cyn bod unrhyw un yn gallu derbyn Iesu, bod yn rhaid iddynt edifarhau ac unioni ei bywydau a'i digarregu o'r hyn oll oedd yn ei rhwystro rhag derbyn Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr. A dyna i ni ddiben tymor yr Adfent, y tymor hwn o ddisgwyl a pharatoi. Y mae geiriau'r proffwydi, y mae geiriau Ioan Fedyddiwr yn galw arnom i edrych o ddifrif ar ein bywydau. Maent yn gofyn i ni ystyried beth sydd ei angen arnom ni i'w ddiwygio, y llwybrau sydd angen i ni a'i hunioni, a'r rhwystrau yn ein bywydau sydd yn ein cadw ni rhag ymddiried fwy yn yr un a ddaeth yn geidwad y byd, Iesu Grist. Wrth i ni ddisgwyl a pharatoi i ddathlu a'i enedigaeth eleni eto, boed i ni hefyd baratoi ein bywydau a'n cylonau i dderbyn o'r newydd yr iechawdwriaeth, y cysur a'r tangnefedd y mae Iesu, y gwaredwr, yn ei gynnig i ni. Amen. Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad yr holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfon ar Tad, a thrwyddo ef o gwneud pob peth, ein mwyn ni ac ein iechawdwriaeth disgynnof o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwneud yn ddyn, fe'i groeshoelwyd drosof dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ardd y heilawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r mab ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac y gyd o goneddir ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd meddeiant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddio y bydd newyddion da a chawdwriaeth yn ysbrydoli'r eglwys a'r byd i gyd. Fel yr rhoddais neges obaith a chysur i'th bobl ym mhob oes, llanw'r eglwys a zel i gyhoeddi efengil Crist. Gweddiwn dros ein hysgobaeth a thros diwn ein hesgob, dros yr holl offeiriaid a diaconiaid a phawb sydd â swydd pregethu a dysgu yn yr eglwys. Nad y bobl a seiliwyd trwy fedydd yr ysbryd glân, yn un yn dy deyrnas. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Uniona leoedd gwyrgam y byd, ac arwain y cynhedloedd yn ffordd tangnefedd. Datguddiad o goniant fel y gall pawb ei weld a dod yn eiddo i ti. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bendithia ni, ein teuluoedd a'n ffrindiau, fel y gallwn ni geisio'r hyn sy'n dda ac osgoi'r drwg. Gweddiwn dros bawb sy'n teimlo ei bod ar goll ac yn ofnus mewn tiffeithwch, yr rhai sydd wedi gwahanu oddi wrth eu teuluoedd neu'n mhell o'i cartref, boed iddynt deimlo dy bresenoldeb. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydd yn agos at y rhai sydd ar goll yn hiffeithwch peryglus gorddibyniaeth, boed iddynt gael teimlo llawenydd iechad. Gweddiwn hefyd os y rhai sydd wedi canfod prydferthwch ymhrofiad y diffeithwch, y rhai sydd wedi canfod nerth na wyddent ei fod ganddynt, ac os atrwydd at y tŷ na wyddent y gallent ei brofi. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros ein gilydd,
Y byddwn pan fydd y diffeithwch yn bygwth ein ffydd ansicrwydd, yn canfod ein diogelwch yn cartref, yn Iesu, ein hiachawdwriaeth, ein cysur a'n tangnefedd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Arglwydd yw, yn union fel y gall un fflam canwyll o leo stafell gyfan, boed i'r gweddiau hyn ddod â goleuni i lefydd tywyll y byd, gobaith i lefydd diobaith, cysur i lefydd sy'n dioddef, a harddwch yn y diffeithwch, gweddiwn hyn oll yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir yn dyletswydd yn llywonydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythfiwiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A ddaeth hi'n plith yng nghyflawniad yr amser, gan agor i ni ffordd iachawdwriaeth, gwyliwn yn y nawr am y dydd pan ddaw drychefn i farnu'r byd, gan ddatguddio leini ei bresenoldeb, fel y gwelwn ei allu a'i ogoniant. Felly, gyda llir angylion a holl gwmpaen i'r nef, gyhoeddwn ogoniant ei enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd, trwy wrando ar eiriau yr apostol Paul.
oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. Owyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwna fy hun yn un a thi, gofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn, o Dduw haelionus, enyn ynom fflam dysbryd, fel pan ddaw'r arglwydd drachefn, ac awn ddisgleirio fel goleuadau o'i flaen ef, sy'n byw ac yn teyrnasu mewn gogoniant am byth. Amen.
Gweddïwn am fendith Duw. Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.